Khajani poito khlainairok, phadi chwng tini kainwi kokthaino twi uansuk laianw. Kaisa khe girjao thangyawi bo wngo, tei kaisa khe girjao thangna se nangya. O kainwi kokno thansa hai ma tongo, phiyaba o kainwi kokthaino kitingwi kaitham bodolni borok bo tongo. Kaisa khe sao girjao thangwi manya, belai kheno busy, girjani borok bai kha khapiya, aboni bagwi girjao thangwi maya hinwi sanai bodol kaisa tongo. Tei kaisa bodol hinkhe girjao kok sanairok, speaker rok hamya, aboni bagwino nogo tongtwtwi online o Kaitorni kok khnaui tongano, samung tangtwtwi bo Kaitorni kok khnaui tong mankha, girjao thangna se nangya. Tei kaisa paithakni bodol hinkhe girja ta thangdi, thangna se nangya. Tamni hinmale girjani jora pai thangkha. Pastor chonghor dikoni kok tabuk khananani nangliya. Tamni hinba Jisu phai paikha. Bo tabuk kwplaisa Kaitor se, online twino kwplaisa Kaitorni kok khnaui tongwi mano. Girja ta thangdi, girja thangna se nangya. Boroni phaikha omo hai kokrok, girja ta thangdi, thangna se nangya hinmarok. Kubui de, abo Kaitorni phasingni na kena ari phasingni? Abono saimanyaui mai koborno mai hinwi tongkhele, paithago biku buno karwi mungsa phano manmani tonglak. Phiyaba abono chogwi horo se khiklai rijagano. Aboni bagwi soi Kaitorni phasingni motha tamno hin saimanna nangsugo. Hinkhe se hasingo nok tangjak mothano siniwi mannai. Motha eba nokthar, girja wngthung eba church, o kokrokni kok yaphang soi kok hinkhe ecclesia. Abo Greek kokthaini phaimani, aboni kokmang hinkhe call out eba sai chongwi namani kaisa bodol se. Abo saichung online o meeting khlaima bai bodol wngkha hinma bai ya. Online eba YouTube wngkha kaisa extra sources se. Secondary se, online nangya o kok ya, chwng joto jorao joto platform no Kaitorni mung lobjana twi khe phnangwi mano. Phiya ecclesia ni thaino kebo nai manya, abo wngkha unique se. Abo wngkha Jisu Khristoni bwsak se. Ecclesia kaisa assembly se, abo Kaitorni borok thansa khe kuthummani thai se. Kaitorni borok thansa khe kuthummani thaiono Jisu bo tongo. O thainono i girja hino, girja bo hino, motha bo hino, church bo hino, nokthar bo hino, akorok. Phadi khe chwng Mathai berem 14 batang 2 o tamo swijak tong huk tanglaiano. Tamni hinkhe borok khoroknwi eba khoroktham ani mungwi kuthum khe ang aro borok bai baksa tongo. Motharok kuthumnani nango, kuthumnani sajago, kuthumnani thaiono Jisu bo tongo, tamni hinmale Jisu wngkha mothani bokhorok. Aboni bagwi motha saichungya, motha kagwi tongnaiya, motha online o simi tongya, tei thangnani nangya, girjao thangna nangya hinwi saui tongya. Kolosai berem tangsa batang chisaro tamo swijak tong phadi chwng nailai phiwano. Bo wngkha bini bwsak mothani bokhorok, bo se bwsakno mwthangnai, bo simi se bebakni bokhorok wngwi manna twi khe bo se puila kwthwini mwthangwi tisajaknai. Nwng Jisu bokhorokno hamjagwino tongkhe, boni bwsakno naisler de manno? Motha bai Jisuni halok bisi kwphajak abono nwng swkagwi de manno? Boni jarwi se boni bwsak motha kwthang tongo. Hakchalo online simi khlai kheno wngo, kuthumna nangya, girja thangna nangya hinkhe nwng bahai khe Jisuni bwsak thansao wngno? Motha wngkha omo hai se, kebo yakung, kebo yak hai se. Borokni janija samung tong phano kagwi tongwi manya, thansa se. Yak boni bwsak bai kagwi hakchalo tongwi manya, yakungrok bo yak bai thansa khe tongnani muchungya hinwi kagwi tongwi manya. Bo bwsak se, thansa se, saichung thansa wngwi manya. Bo girja thangna nangliya hinwi uansuk khe, sajak khe, abono khlaiwi tong khe, bo bwsakni bedek bupraya, bo bokhorok Jisuni buya, Jisuni bwsak wngkha motha se, abo kaisa se. Mothao thangna nangya, abole Jisuni ya, abo Soitanni bwsak se, Soitanni bwsak se. Ipis berem tangsa bwtang 22 tei 23-o tamo swijak tong khuk tanglai phiwano. Kaitor bebakno Khristoni yakung yaphango tubukha, hakhe bebakni bokhorok swnamwi mothano rikha. Motha wngkha Khristoni bwsak se, bini bai bo kupulung, bo sak baithangno aswk manwirokno swngchar gwnangwi supungkha. Mothani bokhorok Jisu se, boni bai bo bukchaya kuplung se. A kuplung thansa khe tong khe se Kaitorni assembly o baithang kuthumma bai se. Girja thangna nangya hwnwi sanaini bokhorok Soitan se, bo to ecclesia eba mothani ya se. Aboni bagwino mothao ta thangdi hinnai a dragon se. Mung simi se kwplaisa Kaitor, yang le o swngcharni mwtai hamya bokhorok se. Chainani Jisu se Almighty God se. Soi Jisuni bwsakni sakagwi tlangnai Ahnsahnghongni bwsak se. Aborok to tatal motha se, sisaui tongdi, lama ta korodi. Online kahamno, phiyaba chwng tei kaisa yago abono naui mano. Aborok bebakno extra sources se, secondary se. Phiya online twino Almighty God bo line mano, ta thangdi, thangna nangya, Jisu phaikha, motha tei nangya hwnwi sawino ibino phemlokma hai phemlogwi mano. Phemlogwi paio, kena ari jabra bwchlwi sari kwlangmani sislaiya torwi logwi torwi tongkha, tabuk girja thangna nangya hwnwi sanai jabra sijakkha. Mathai berem 16 bwtang 11ro sao, Jisu se boni mothano songsao. Mothano sap sutra khe bo se tonio. Mothano sap sutra bono khlaio. Oro mwnamjak kwthwirokno sikruk, Almighty God sikruk, Ama Kaitor phai tlangwi thango. Aborok kwthwini bwsak se, aboni bagwi borokni bagwi motha nangya se. Soi mothani swkagwi tatal mothao kwthwi thaio tlangnai se. Hibru berem 7 bwtang 24 tei 25. Buino hamjak rwna bagwi tei samung kaham khlaiwi rwna bagwi phaidi, chwng kiching chwng jogo jogo onglaiyano. Baksa baksa thansa khe kuthum laima yakar kha. Phaidi chwng obo hai tangdi, abo wngyaui phaidi, chwng kiching chwng bwkha rak rilaiano. Subraini sal samphaui phairwrwkmano bo nugwi tongbaima ba, teibo kaham khe rak rilaiano. Chwng kiching chwng jogo jogo ma onglainai, ma kuthum lainai, mothao ma kuthumnai, nukhung surimungo ma thangnai, sikla pandao, joto pandao ma thangnai. Hai khe chwng kiching chwng bahai khe hamjagwi tongwi mannai, bahai khe kha bachariui tonwi mannai. Online o simi tongkheno ongnai hai de, ihi, kisa phano ya. Girja ta thangdi hinnai tini sabo, abo Kaitorni phasingni ya. Phola Kathar de nono girja ta thangdi hinno? Kubuino abo Kaitorni phasingni ya, Soitanni phasingni se, abo srai srai ongdi. Paithakni salo bororok thansa wngwi kuthum laimani yakarnai hinwi abo tabuk Almighty God eba Kwplaisa Kaitor Ama Kaitorni bisingtwi nangwi tongo. Elembakni kok srai srai khe nangwi tongo. Paithakni salo bororok kuthum glak, jogo jogo ong glak, ta kuthum di hinnai phainai hinmani abo tabuk srai srai se. Kaitorni kok jeswk nangwi phairwrwk, paithakni salbo ganao phairwrwk. Kha tordi, khardi, khardi, o borokni yakni khardi, abono kiriui ta tongdi, Kaitorno se kiridi. Paithakni sal sampai phairwrwk, teibo se thansa khe kuthumui rak rwrwk wngna nangnai. Samung bijap berem 2 bwtang 46. Borok noktharo sal brum brum kuthum laimang tongkha, phiya borok kha sutrang khe khapang srangwi nok brum brum chalaio. Sal brum brum noktharo kuthum laio, girjao thanglaio. Omo twi kheno Kaitorni mungbo lobjago tei chwngsachaobo wngo. Norok kiching norok hamjak laimani kwrwi hinkhe bui bahai khe saimannai norokno Jisuni sagri hinwi? Online o simi tongwi de ongno, girjao thangna nangya, hakchalo tongwi de ongno? Mothano khibiui thangnai bo bahai khe Jisuno hamjago hinwi saui mannai? Nwng soi khe de bokhorokno hamjak, hinkhe bwsakno bo soi kheno hamjaknai. Nwng mothano khibi glak, nwng a bwsakno Kaitorni kokthai bai se kwrak khe songchaui tisanai. Girja thangna nangya, busy hinnai bodol kaisa tongo. Phiyaba a bororokno joto Kailabari birthday o thangwi tongo. Boni hamjakmani thaio bo koroya thangwi tongo. Orono saimano boni hamjakma Jisuo ya. Khuko simi se bwkhao ya. Bo mwthangjakmano saui se manya. Krus boni bagwi mungsa bo ya. Bo morkini kokno saui bo manya. Tabuk chwng Kaitorno jora riui manya, salsa chini o jora pai thangano, aphuru Kaitorni simi se jora wngano. Noani jorao Noani rung kotor dogar sojakma hai khe paithakni salo bo kha kiphilya, tao phano Jisu bai hakchalo tongwi tongkhe paithakni salo tei jora tonglak. Chuknohani dugar boni bagwi sojagano tei phiyogwi bo manglak. Aphuruno wahului kapnano karwi tei mungsa bo tonglak. Tamo khlainai chini a rang ri, chwng tini swngcharni jottoni slai rang puisa gwnang khaui bo jotto manwi bo chini phola mase mwthangjak liya hinkhe ning ang tamo manma kwlaikha. Aboni bagwi phola mwthangjaknani bagwi Jisuni uklogo se ma thangnai, Jisuno se ma khulumnai, bono se ma surinai tei kunu lama kwrwi. Paithakni sal phai tongo, thapani hor chakjak hai khe chakjagwi phai tongo. Aphuru o jottoni bwkhao tamo tong pehelwi phunukjagano, samung khlaitwino majra rijagano, khuk bai simi goseui tongo, bwkhao khe kwrwi hinkhe Jisu Khristo norokno ang siniya hinwi se sawano, aboni bagwi himdi, Kaitorni noktharo kha kiphildi, Soitanni khwio kasaui ta tongdi, Soitanni phemlokmao kasaui ta tongdi, girja thangna nangya hinmani abo Soitanni chukti se. Tei kaisa bodol khe sao, girja thangliya, kok sanai kwrwi, kok sanai hamya, kwthalaiya, online o kaham hinwi sanai tongo. Kok sanai hamya walai laio hinkhe o mothani bisingono Kaitor nono juda khe bacharimani, Kaitorni kokthaio songchamani tamni bagwi wngkhana? Nwng girjao thangya tongnani bagwi de? Online o simino kaham hinwi nogo tongnani bagwi de? Phola Kwthar de nono girjao ta thangdi hinwi chubakhana? Abo wngwi se manya. Uansukdi, Kaitor nono juda khe snammani, nini mothano hamjakmani bagwi se, nini bisingtwi mothano lama soui soitwi khe tlangnani bagwi se, mothano yakarwi kharnani bagwi ya. Bui nini kok naya, okrarok simi se salaio, Kaitor nono hului kubuk khlaiono hinkhe, bo nono twiwi hose hoknai ta, nwng ta uanadi, Kaitor nono jesa khlai phano use khlainai nini mothani bagwi, nini mothani hamkraini bagwi. Mothano yakarwi thangnani ya, mothano hamjakya wngwi, mothano chajakya wngwi yakarwi thangnani ya. Hinkhe ba nwng Jisuno le hamjago, sakno khe hamjakya hinma se khlainai. Abo tatal se wngnai. Nasingdi, khalokdi, suridi, bo walaio hinwi girjao thangya ta tongdi. Nakarwi siring khe, koinene khe Kaitorni bwskango thangwi tongwi di. Kaitor nini bisingtwi mothano swlainai, ani bisingtwi swlaima hai nono bo use khlainai. Paithakni bodol to baithang Soitan se bokhorok. Aboni bagwino girja ta thangdi, thangna se nangya. Pastor deacon kok ta khnadi hinwi sanai tongo. Aborok no wngkha Almighty God rok, kwplaisa Kaitor rok. Jisu Khristo sikok hai khe phai thangkha hinwi sanai rok, tei kaisa sil bijap phaikha hinai rok, bisi khe kirima singsa, tei kaisa kothoma kaham tubunai rok, borok no wngkha gaijanai rok. Lama ta korodi, nwng aroni khardi. Ang aroni leader wngwi thangkha, ang tei kha kiphilwi phai manliya. Ani nokni bororok, ani kisingsong tamo hinnai, ang borokno uanao, ang lachio, ang kirio, ang tei kiphilwi phai manya hinwi saui ta tongdi. Khardi, Kaitorni thamchino se kiridi, Kaitorni jolimung morkeno se kiridi. Abo swk bara kirima singsa, abo swk bara lachima singsa, tei mungsabo tonglak. Mathangjakmano karwi morokma tei mungsabo kwrwi tobo tonglak. Khajani poito khlainairok. Paithago ang o kok sauino mwthangna muchungo. Ang tini o je kok samani, online ni birudde kok samani ya. Online tabukni jorao nangsugo. Chwng o jorano painana nangnai. Kaitorni mung lobjakna twi khe chwng use khlaina nangnai. Phiyaba girjani thaino le online naimaya. Online tongo hwnwi ang girjao thangya hinmani abo belai kheno chaya se. Aboni bagwi o online chini bagwi belai kheno helpful, chini bagwi extra sources wngwi mano, chini bagwi secondary sources wngwi mano. Phiyaba puila hwnkha khe Khristo tei boni bwsak se chwng mothao le ma thangnai, ma le ma kuthumnai. Tamni hinba chwng o swngcharo bo thansa khe kuthumwi tongnai tei chuknohao bo thansa kheno chwng kuthumwi tongnai. Kaitor norok jotono kubui lamao soi tlang thun. Soitanni yakni Almighty God ni norokno katirwi toni thung.